velgerti Odd, kom boltan á kongin, kongurinn örgum með þetta, þeir mér Oddur, sviðinni reyna pressa, hefur búið einhvern árangur núna en þeir eru ekki náskora, haukur, örgum með þetta, Oddur, Hann er í stöðrunni, hann var leikurinn í röð sem haukur klárar með tröðslu, sáu þetta, ég get sagt ykkur það, eftir tíjar þá eru spurt, hvar voru þið, það er haukur Helgi Pálsson tróða móti Svíum. Svíðan eru forvið að þessu, hvað eiga þær að gera? Er fáránlega. Ég gleymd að merkja síðustu körfur, en haukur er með einhver 35 stig í þessum leik og við kvörtum ekki við því. Hann er með eitthvað svipaðan frá kvörtum. Hann sendi svíðan heim hérna. Og leit í mér enn út þetta frábæð 15 stiga sigur. 69-83, kóngurinn, keisarinn, hvað vil ég kalla hann? Tróð í lok leiksins, síðasta kara leiksins, við þurfum að fá replay á þessu en til þess þá þarf víst að fara bara í endursýningu. Ég geti kíkt á þetta skömm eftir leik og sjá þessa tröðslu, þetta var eitthvað til að rifja upp. Við þurfum að fá haukinn í utan.